Ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo, abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao. Ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate Lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo Web Design. Babwate iga nigo abwate chikala buna bono ria Charcoal Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, naboigo na Green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Oya, vipi? Korende Omokonyi, Omoika Omochenu, oyio Tata arabe kagotoma ase erieta riane, nobe gokobaorokereria ase chinchera chionsi. Mwanche morigereria, eye ne Jumapili ye chitariki isano na isato, omotienyi o gatano na rimo, mwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano, nagosogeirie ande onsi asore Abakristo b'ekerisia Katoliki rero nigo bagochengera rituko rie Jumapili y'Omoika Omochenu. Inche nkorokwa Catherine Nyaboga Barnabas, korwa estudio ya kabere nere ogonkonya kwenekia Buna chibicha echi namariogi ngoikera chire ase enchera y'ogoikeranu, karansoke ngomanye egati yaria abere kagwateka korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii, gose chikaunti chionsi 45 chi'ense ya Kenya. Na togochaka nigo abaibori baborigwe gose basegetire kobarenda abana babo abanyaroka chingaki chionsi, naboigo koba obosemia erio basoe aase oborai gose neba siasa. Aya nkoreng'ana nomowakilishi bw'abasubati korwa ase ekaunti ya Nyamira, Mosubati Jerusha Momanyi amo nabarai bande, Abwo abete bagokwana abwo marogoba, ase boigo babeire bakogikeria chisegi chi'egenka naboigo okounererwa kw'abasubati. Ng'anya genda, genda omenye aye bieka. Nonya naye omosacha, onye gokorora omokungu obeire bobe gagokoroma kera rituko bagokura, naye motebi na bono karaa naragotigeire omochie oyio, Iga ndagende ange inche korora gose obororo bwao bwakeire, ribaga mokorwana, mokwe, gotiga abana bachandeke, gose monyenye baka abana, asira, asa. Omwana omonyaroka, onde bwensi ase omwana omonyaroka are ase enka, echi tari chingaki chiria abana abanyaroka bagosiererigwa. Tiga abana abanyaroka baende esukuru, kaa abana abanyaroka ribaga, nonya ensiasa buna bono torigereretie obochori bore motwe, Abasubati esokie, erinde nainwe moimokie egesaku igoro. Kiagera eye nengaki ense yakiire, ekiagera buna tore iga iga nigo toroche abasubati abange. Bono eye nesegi enene, narorire buna chikaunti chinde abasubati baroo baboretie ebirogo bi'obochumbe, buna Gusii aria moroche abasubati mbare koegwa ki mbari koegwa birogo ebi. Bono eye nesegi ere iga iga twachire korora buna ebisaku binde biete abasubati ribaga, na intwe rende tokoira ribaga eri. Gotebia abminto mwamogusii, Naki tiga toe abana abanyaroka ribaga, na abasubati bonsi, erinde basoke isiko, erinde nabarabwo batenene egesaku. Chiaito ibere chia Nyamira na Kisii ase nabarabwo ogochora abasubati koira enafasi eye ya leadership. Togoakera Nyasae mbuya mono naende buna omweshimiwa oito akwanire iga iga, ogosegeta abasubati gwesokia egere nabarabwo kwenyorera espace yabo ase leadership na ase obochensi. Omorai bw'ense ya Kenya, Omosike Daktari William Samoei Ruto nigo asanga n'abakristo b'ekanisa ya Church of Christ of Africa ensemo ya Makadara omochie o Nairobi. Gokwana ekero ekio, Ruto oyio orenge n'abarai ao nigo aigereire emeroberi y'eserekari ya Kenya Kwanza ase boigo aborire abarai koba abakeyia naboigo gokorera abanto egasi buna Nyasae abachorete. Mungu ametuwapatia ametupatia nafasi ya kuwaongoza, ni vile vile ni vizuri tutafute mapenzi ya Mungu kwao ni gani, ndio tuweze wakati kat, eh, tunaongoza kama ni MCA, kama ni wabunge, gavana, mimi na wale wengine wote, tujue ya kwamba nafasi tumepatiwa na Mungu na watu hawa sio wetu, hawa ni watu wa Mungu, na kwa hivyo tutafute mapenzi ya Mungu tufuate, ili tuweze kuwaongoza watu hawa vile Mungu angependa. Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema, na ndio sababu mnaona tumetembea mapana na marefu, na sio sana ati mipango yetu. Leo tuko na serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, tuwe katika mahali pamoja, tuweze kupanga mambo ya taifa letu tukiwa na umoja na tukishirikiana kwa pamoja. Ndio kwa sababu pia kunasemekana umoja ni nguvu. When we unite we are stronger because we are people of one nation with a common destiny. We must never allow ourselves to leave any one of us behind. Tumeajiri waalimu 76,000 zaidi tumejenga madarasa 23,000 zaidi ili tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma na hakuna watoto wa Wakenya wengine wanabaki nyumbani, kwa sababu we want to move together as a nation. Ndio sababu vile vile munaona ile harakati tumeweka ya kujaribu program ya affordable housing, na tujenge masoko na tuongeze mahospitali, kwa sababu kuna watu wengine wetu wengi wanaishi katika mazingira ambayo Totigarete ase ekanisa eyio egotoka ensemo ya Makadara nigo omogavana o Nairobi Mosike Johnson Sakaja nero arure aba arure okoboria gochia ase abanto baria bamenyete chinyomba chie chiserekari goakana chirent. Sakaja boigo nigo arure okoboria gochia ase abakenya bonsi kogenderera goakana ebango buna enchera eyemo yogosiria eserekari eri goikererania amagenderero ase arure obosemi gocha ase abarai koraa abakenya batari gwekinia naboigo batari koramana. Hizi nyumba zenye watu wanaishi za county sio zangu na sio zenu, ni za Wakenya. Mtu hawezi kaa kwa nyumba miaka 15 hajalipa hata shilingi moja. 15 years ama 10 years haujalipa hata shilingi moja, lakini mnataka services, mnataka hiyo pending bill ilipwe, mnataka takataka ichukuliwe, mnataka barabara zitengenezwe, mnataka madawa hospitalini. We must all play our part. We must all play our part. You know, it is not, it, you know, you can be populist saying watu wache, wa, tuache watu wakae tu. Then with the other hand, these MCAs have ward development fund. Every ward has a project that needs to be paid. We are doing our part as a county. We are pushing. Last year, we had the record highest revenue, 12.8 billion. Haijaonekana Kenya hii from any county or from Nairobi. By now, we have already surpassed that record ya last year of 12.8. We are now already at 13 billion, and the financial year is not over. Even as we do our part, everybody must do their part. So all of those who stay in county government houses know they are not mine, and they are not yours. They belong to all the people of Nairobi. I want to encourage all the leaders here, my MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead, lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. So isiwahi fika mahali hiyo kiburi, siku hizi tunaona watu wanaongea nayo na matusi, haistahili. Kwa hivyo we have one country that we want to keep together, we want to keep united, we want to keep, you know, a country that God loves, that our children tomorrow will still have Kenya. Ile mbio unasikia watu wengine wanaongea ni kama Kenya inaisha next week. We found this country and we will leave this country. But we want to leave a better place for our children. Totigarete ensemo ya Makadara egati abarai bari barenge n'omorai bwense nigo batogire emeroberi ya serikali eyo erengete gochia kwa abasaya amabaga ya emeremo ase boigo batogia omoroberi oyo orachikweranererwa bokazi mtaani orachie kwa abasaya emeremo korwa ase chikaunti chionsi ime yense ya Kenya ase boigo batogia o serikali yobomo gose broad base gati yabo so kobwatana kwa omorai bwe kiama keria gia ODM na boigo omorai bwense mosike Daktari William Samoei Ruto ase ensemo ya upinzani yabage korawo ose komochigwa. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Nairobi kwa hii kazi mtaani yenye uliannounce ukiwa Homa Bay. Vijana watakuwa kazi na pia Climate Works pia wengine wako kazi huko. Also the church, also the youth, also the people of Kenya, we have to know that leadership is not taken. And I think the Right Reverend Samuel put it so correctly and gave us scripture. Because where do we get our teaching from? The Bible. He quoted so many scriptures to tell us, and he even gave us a story. So for me, I want us to know that the chosen one to lead this country is William Samoei Ruto. Affordable housing. Tumeona watu wakitolewa kwa ghetto. Ghetto kabisa ambayo walikuwa wanaishi kwa siwa, sasa wako kwa choo hawa wenyewe. Walimu wameandikwa 75,000, kitu ambaye haijafanyika kutoka historia. Ame subsidize production ya chakula mpaka chakula bei imekuja chini. Wale wengine fruits zao pia mnaziona, si mnaona fruits zao? Sio lazima tuseme, nyinyi wenyewe mnaziona. Na nataka ku apologize on behalf of my community, Your Excellency. Wanaume wetu ni wanaume wa hekima, ni wanaume who are measured in what they say, ni wanaume ambao wako na hekima. Hii gari imeshapita broad based, inakaribia 2027 na gari ikijaa utaingia, watu waingie mapema. Hii ni kama safina, watu walikuwa wanaingia wangapi ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya daktari president wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Alado akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke umshinde. Waacheni bwana hiyo maneno, tusibatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza. Mpango wa afya ni taratibu wa kupatia kila mtu nafasi ya kupata matibabu kama ako mgonjwa, hata kama hana pesa anaweza kwenda hospitali atibiwe. Hiyo mipango sioni mtu ambaye ako na akili timamu angesema tusiendelee nayo. Togochia gokorera, Mowaziri omonene omosike Musalia Mudavadi nigo arure okoboria gochia ase abarai gotwara amasikani gose gosikana. Gokwana korwa ase omoyega bw'amatanga ayamo ime y'ecounty eria ya Vihiga, Mudavadi nigo aigereire ogochakigwa gwe chiserekari chie chicounty gose devolution ase boigo atebire eserekari enene nigo ebegete omokia ere koenekia buna ngoting'iere ogo chiserekari echio chie chicounty ase boigo aigereire eserekari y'obomo. That we must respect each other. We can have the normal competition, but we must respect each other. That is how we build a nation. That is how we make a better society. So I want to really plead that let us always respect each other. There are good things and there are also challenging things. And sometimes there are bad things. But let me just say that on devolution, as an example, I fully support devolution. The government of Kenya fully supports devolution. And people may not know. So I have a history with devolution. Raila has a history with devolution. A lot of the people here have a history with devolution. And it is a good thing for Kenya. And we shall always make sure that we strive to make devolution work and it becomes successful. We may have teething problems or obstacles from time to time, but we shall not abandon devolution. So Raila is somebody whose faculties are intact. His faculties are fully intact. And Raila has made the deliberate decision as the leader of the ODM party to make sure that ODM partners with Kenya Kwanza in moving forward and tackling the challenges of this country. Please remember what I have said. With his full faculties, he has a reason why he wants people to work together. So let us work together. Let us not look at things from always the black and gray agenda or black and white. Ikomi na isano na isato chiabutokire igoro ye chinsa isano na ibere chia bono omogaso. Mwanche omorigereria goikera gavuna ongoikera omwere bw'ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e omoerio ikomi na inche koirana iga iga nkoretera aye omo nayande amange ase enchera y'obweng'e inche nkorokwa Catherine Nyaboga Barnabas Ndari korwa estudio ya Kebuna ere onkonya kwenekia buna chibicha na amariogi ngoikera chire ase enchera ere y'oboikeranu twara borigeri bore obuya ase emerobio ya Getembe TV ekobwatia. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye gakorigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang, ayio are aye chigauge emerongo etato, ase amabati aria aye chigauge emerongo ebere na isano na isato, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gross, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Babwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, Sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gwe customer. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio ogocha ne warrant, Naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganie gokorerwa live.